Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala shiyama Ramadan lil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabihil azim, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Ila akhiril ayat, sadaqallahul azim. Jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita semua bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh karena masjid yang kita tempati melaksanakan sholat Isya dan sholat tarawih pada bulan Ramadan ini dalam waktu yang tidak lama pembangunannya akan rampung. Dan kalau kita lihat pembangunannya ini, ya, ko tepi mati masjid, mungkin inilah masjid yang paling megah di Kabupaten Barru. Insya Allah. Lantai tiga. Oh, lantai dua. Ya. Engka to kapang lantai di bawah ini? De' magaga. Bawah tanah. Oh, de' magaga. Ya, wasengka kolam renang lagi awal. Masjid yang paling besar, paling megah. Alhamdulillah. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam biasa narampe makkedai, engka dua keluargana Puang Allah Ta'ala ri linoe. Narekko iyaro keluargana Nabitta, keluargana Puang Allah Ta'ala, mallaui ri Puang Allah Ta'ala, pasti akan diberikan. Kalau dia minta bantuan, pasti dikasih. Agi-agi hajjana ri Puang Allah Ta'ala, pasti ipaddupang dalam waktu yang tidak terlalu lama. Kere sahabat e, tegaina surona Allah Ta'ala? Yang pertama, melellu bacai ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala. Makanya itu guru pangajie biasa mamusu parellaunna kepada Puang Allah Ta'ala. Doanya akan cepat dikabulkan oleh Allah. Kemudian yang kedua, tau malellue pakanjaki, pakessingi bolana Puang Allah Ta'ala, termasuk di masijitta. Insya Allah, napabbarakka tu usahata Puang. Apalagi narekko irita ri lalenna Akorangnge, makkutoro paringerang bissana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Allah itu selalu memberikan kita selamat. Tueloi Puang Allah Ta'ala mitaki manyameng atuo-tuo linota, salamaki matu ku ahera. Gangkanna malalaing itu paddoangeng resep nawerekki Puang Allah Ta'ala. Samanna makkeda narekko mupugau iyahe jama-jamangnge, suruga tu matu addimunrinna. Cuman kadang-kadang biasa ini kurang yakin dengan yang kita lakukan. Dena pada mai riolo. Matanre metto keyakinanna lokka ri Puang Allahu Ta'ala, nasaba nonroi adanna, werekkadana, sehingga ipaddupang agi-agi nallau. Edi keyakinatta makkokkongnge saisa makemmeni. Sehingga narekko engka biasa ipugau, de napaddupakki Puangnge. Jamaah tarawih dirahmati oleh Allah. Engka Engka pasenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri lalenna seddi hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, pole ri pangulutta Ibnu Mas'ud, to ripojinna Nabitta, ajudanna Nabitta. Makkeda Ibnu Mas'ud, suatu saat tudang-tudangki naseng ri masijie, pura mabbere jama tauwe, teppangke pole Nabitta tudang ri tengnga-tengnga. Iya, teppangke Nabitta naseng pole, kemudian dia duduk di tengah-tengah kita. Nappa mappuada makkedae, "Meloko kalau pagguruang appa passaleng, narekko mupugau iyahe surugana lino monroi. Surugana matu kuburu'e muduppa. Surugana matu seri munrinna Puang Allahu Ta'ala monroi." Jadi makkeda maneng sahabae, "Siapa yang tidak mau ya Rasulullah? Pasti lo manekki. Degaga tau elo monro ilalenna lino menderita. Degaga elo. Melo manekki bahagia. De to gaga matu tau elo manrasa-rasa ilalenna kuburu'e, melo toki salama, lebbi pa matu ku ahera." Jadi makkeda Nabitta, narekko meloko pale runtu nyamenna lino, surugana ahera, nomoro seddi, iya parellue mupugau, milikilah sifat hayyin. Tega riaseng hayyin? Tappunnangngi sifat nyameng kininnawa. Narekko manyameng kininnawaki tuo ri lalenna lino, degaga to cecceki. Narekko degaga to cecceki, suruga yonroi. Tapi narekko tuoki ri lalenna lino, tuli maranakaki, magalaki maddareke, mannenna-nenna, degaga to pojiki. Narekko degaga to pojiki, mabela maneng to lokka ridi, mappabottikki, menre bolaki, degaga tau mita-itaki, ranaka ya tunrui, ranaka. Apalagi mega toni masalata. Degaga lo tau tulungiki, pada natepperiki. Samatta sedekah benengi wedding mate bawang na wae. Iya. Pekkuga carana barekkuaga manyameng kininnawaki? Ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Padecengi paringngerangnge lokka ri Puang Allahu Ta'ala, pasti tatmainnul qulub, narekki tu nyameng kininnawa. Salah satu cara untuk salah seddi passaleng barekkuagai tuli maringngerakki lokka ri Puangnge, pakanjaki baca Korangnge. Sikkiri paling matanre angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu akorangnge, de'na gacco tanre iyatu angke'na. Sehingga makkeda Nabitta, "Nawwiru buyutakum bitilawatil Qur'an." Tajangngi atitta nassabari baca Akorang. Sulo iyatu Akorangnge tajang natiwi. Bolata tellu. Yang pertama, atitta, bolana tubue. Ibu-ibu, bapak-bapak, narekko tuli mangngajiki, insya Allah awet muda, malolo tappa tauwe. Maccaiya tappata narekko tuli mangngajiki, apalagi nakenna toni cahayana lampue, pede mattappa tappata. Kakki awa masjid, lebbi ni 20 taung umuru'na, malolo tappa. Iya, wasengngi nappai 50 taung umuru'na, lebbi ni pale 20 taung. Tana-tanai kakade ro gaga lasata, kede de gaga naseng dottoroe. De gaga naseng dottoroe lasana. Kaka aga ro resepna, tuli mangaji ka, sosso ka mangaji. De wakka kacamata. Barakka'na iya Korangnge. Macca majjappi. Narekko alena jappiwi, peddi buaya nana alena jappi, palangsung paja. Tapi yakko iya jappi, pede tambami peddina. Dena barakka. Matanre ya karamunna dibandingkan sibawa ini. Sebab nonroi adanna. Jadi, tomatoa malebbikku engka maneng hadere. Narekko meloki tuli malolo tappa, tuli angngajiki. Awet muda itu insya Allah. Namuni matu, matuani umuruta, naulle pada mupa rita ABG we. SMA ABG? Iya, sulo natiwi iya tu. Namu maga betta'na seddi anana, namu maga betta'na seddi anana, termasuk tomatoa betta, kato luar biasa. Insya Allah narekko mangaji mui paja matu tu betta, paja. Anana e liwe bebe-bebe'na ri sikolae, tapagguru mangaji, insya Allah ringki seddi matu. Ko digakkalai. Iya. Tajang natiwi. Malomo mappahang itu lapong anak. Kebahagiaan rumah tangga itu narekko macca mangaji bapakna, macca de mangaji mak. Bahagia itu rumah tangga. Apalagi narekko pakkapala Quran, pada-pada manta. Sayangna de nanta itu, Bu. Sayangna. Tapi insya Allah, kamma tu matu laingnge. Iya. Kampung panrita ku he bumi. Dan yang dirahmati oleh Allah. Yang kedua, rumah kita adalah rumah yang kita tempati sekarang. Bolata yonroi makkokkongnge beserta dengan keluarga, parellu to itajangngi nasaba baca Al-Quran. Nasaba tajanna iyahe lampue we, naulle meccakkakiwi linoe. Akan tetapi ternyata engka to pale makhluk pura napancaji Puang Allah Ta'ala anu mallinrung, de naulle tajangngi he lampunna PLN, tajang korappa wedding cakkakiwi. Itu biasa makkeda tomatoae, itu bola itu engka maneng tu pakkonroanna. Iya, engka setanna, engka to malaikatna. Narekko de engka tangngaji ri bolae, setang-setangeng matu bolae. Penghuninya juga termasuk, maccoe tu biasa setang-setangeng. Tattaukeng tau monro bolana. De mata-mata monro bolata. De ma. Alhamdulillah. Tapi ko alaleta, de to mata-mata. Alhamdulillah. Barakka'na Qurangnge. Mega biasa tomata monro bolana. Yana mangngaribi nasalaini bolana, lokka bali bolana. Magi na tau monro bolana, yang penting tama ilalenna kamarae, kereng maneng bulu-bulunna. Magi na pakkuro, oh, kasetang monro kulaleng tu. Kasetang. Pertanyaannya, biasa mungkin mangaji ri bola. Nasaba makkeda anre gurutta Imam Al-Qurtubi, ko laleng kitab At-Tazkirah, tungke-tungke melo tatama ri bolae naibaca mui, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," insyaallah sininna setang engkai maddibola ri lalenna tu bolae, napassu maneng Puang Allahu Ta'ala, termasuk jin dan jun. Su maneng. Kemudian Allah perintahkan malaikat untuk datang ke tempat itu menjaga rumah kita. Malaikat nautus Puang Allah Ta'ala jagai bolata. Barekkuaga de nattama sininna anu makalallaingnge, termasuk rupangai sibawa parampo'e. Jadi itu ya kursi tu de mana perlu itaro ko aganna ro yase'na pintue, aja na pantaji sima-sima. Baca bawanni, insyaallah Puang Allah Ta'ala jagaiki. Puang Allah Ta'ala de nengka namatinro, de nengka nacakkaruddu, kulalenna tu akorangnge, de nengka. Iyaro jagaiki. Aja na tala sima-sima. Ja tabacani. Kemudian rumah kita yang ketiga, alam kubur yang kita mau datangi. Makalemmeng to tu kuronrongngi, makalemmeng, kalemmeng rapu, alaleta. Kuki lagi bolae, kamupi bali bolae, matauki, apalagi kuburu, alaleta, iga lo duaki. Tapi narekko ko mua tajang iba itiwi tama ilalenna kuburu, insyaallah de tamatau. Pekkungeni carana barekkuaga matajang kuburuta. Nappaguruassi anre gurutta. Makkeda, narekko engka to mate, apakah mati normal atau tidak normal? Kata to mati tidak normal. Ka mati karena corona, dena normal. Jadi maga-maga jadi mati corona, mati dibuat-buat, tidak normal. Rekayasana pemerintah ero. De ma sebenarnya corona, tapi pa corona si, pakkagare danana gare. Ya, de to nannessai. Iya. Narekko engka to mate naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nappa iyaro keluargana nabacangi qul huwallahu ahad, eppa ayat. Bakke 11 nappa napaccueki ayat kursi bakke ciceng. Makkeda Puang Allah Ta'ala, malaika, pasangengngi lampu ri lalenna ro kuburu'na 11, 40 mata lampu. Pasangengngi lampu ri lalenna kuburu'na almarhum, yarega almarhumah, 40 cahaya, 40. Idi maniro bayangkan, magaro cakkana kuburuta. Nappa ri lalenna ro kuburu'e sininna amala purai ipugau, napancaji, narekko aruwane, napancaji seddi makkunrai yasengnge bidadari sibawaki ilalenna kuburuta. Magaro kira-kira nyamenna. Macakka toni makkunrai cantik sibawaki. Manyameng kan? Surugana kuburu'e. Tapi ko ananatta de nisseng mangaji, de tu nengka nangaji tomatoanna, mate matu kalemmeng rape. Ku lalenna kuburu'na ipassadia tu seddi makkunrai liwe ja'na tappana, dega pada-padanna. Taisseng malampir, mejappi tappana iyaro. Iyaro matu sibawaki lalenna kuburu'e. Makalemmeng toni, makkunrai ja messa tona sibawaki. Kira-kira tania ranaka ipaneddingi. Nah, gampang ya. Qul huwallahu ahad, pakke 11 tambai. Insya Allah surugana kuburu'e ipaneddingi. Lampe-lampe ni kapang. Setengah ada sera. Ya, tambah-tambah bisa ya, Dek. Ya, apa masjid baru? Pajatoni bosi. Yang kedua, nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam yang perlu kita lakukan, milikilah sifat layyin. Ya selain makessing werekkadana lao ri padanna rupa tau. De nengka naloi atinna tauwe narekko makkadadai. Manyameng yangkalinga narekko macceri-cerita. Narekko engka tau mappakkuhe, tungke-tungke engka acara yadakang ri bolae, samatta seddi makkeda, aja mupammulai olo acara narekko de gaga pole anu. Engkapi pole, engkapi takkappo lettu ri bolae nappai pammulai acarae. Mattajakki, aga saba'na makessing, makalallai seddi narekko de gaga pole, tanra kanja'na werekkadana. Narekko engkai lokka bola, samatta seddi makkeda benni-benni ni bela. Yakko parellu siminggu ki mabbenni nappa lesu bola. Manyameng seddi narekko engkai. Narekko lesu bolana, saraki sedding. Biasa ki sedding kerra. Lollena magatti ki lesu, coba nonrong mupi. Narekko to makanja, werekkadana. Tapi narekko to maja sipa, narekko engka acara yadakang ri bolae, samatta seddi makkeda mudah-mudahan de gaga matu pole anu. Pauppanna nengka pole, iyangngare si matu napakerra nappa lesu. Kaga biasa to makkoro. Tassele-sele kasi narekko engka pole. Pasti engka si matu kerra kue, nappa medde. Sehingga naiya to makanja itu biasa werekkada, de paja-pajanna lo doang. Oh, Puang, tarika si umur malampe ro loppo toi kanja'na makkadada, sinna sipa'na. Padahal naulle ro 70 ni taung umuru'na. Yallo doangeng matu supaya sehat. Narekko malasai, egana tau patiwi aga-aga ri bolana. Narekko mate, kerra tauwe, mangantara lokka ri kuburue. Ko to makanja. Siulenni matu matena, niga pale keperi ko engka tiana itu tu makanjai sipa, temmallo doang, bacangi surah Yasin. Bacangi Al-Baqarah. Tapi narekko to maja sipa, de'pa namate, na de'pa paja-pajanna lo doang, mudah-mudahan magatti mate. Pura nala gagakku, pura napeddiki atikku, pura ka napakkasiri, de'pa nora mate, yallo doang supaya mate. Mate siro pale matu, nala de, metta mettoni, otajeng. De'ga to kerra. Tunna mate, masino-sino bolana. De'ga to mangantari kuburu'e. Siuleng matu puranna mate, ninga keburu, keburu'na tiana itu maja sipa itu. Ai, aja palo doangeng iro. Sasseri manrasa-rasa itu kuburu'na. Salai kuburu'na tu coccoreng amako matu. De'ga to macca oppangiso kue. Magani. Sinapangngiso awe. Jadi tapakessingngi werekkadatta. Naseng Nabitta, insya Allah nasengekki tau suruga yonroi. Yang ketiga, milikilah sifat qarib. Tega riaseng sifat qarib, napappada-pada maneng tauwe. Degaga tau napasilaingeng. Pak, mega tu biasa to makkuro, to sogi ko melo dewa sibawa. Ko to kasi-asi, de lo mitai, tappa. De nisseng makkeda to kasi-asi tommaro biasa. Menengi tajini bantu de, natemme sikolana. Tapi sekalinna sogi, nallupai to parengngi bantuan. Mega biasa to makkuro, tapi de magakkue. Kumiro mai mabela. Iya. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam nahargai maneng tauwe. Degaga to napasilaingeng. Makanya sahabatna tu Nabitta mappuji maneng lokka ri Nabitta. Degaga to napasilaingeng, nahargai maneng tauwe. Narekko engka tau parengngi aga-aga, nahargai Nabitta. De napoji Nabitta tu pakkasiri tauwe. Pura cica Nabitta mabbere pengajian ri masiji'e, ero masiji'na Nabitta baiccu, tertutup, degaga jendelana. Tallenro mabberenya pengajian Nabitta, teppa engka tau mettu. Engka tau mettu. Tidak ada bunyinya, tapi baunya. Iya, de naoni akan tetapi lella bauna. Mappapi-papi maneng tauwe. Mappapi-papi. Iyaro Nabitta naisseng makkeda ero mettu ro naisseng. Tapi aga naseng Nabitta, kede makanja ka pakko massuki elo majjenne, pamapella maneng ko tu witae. Su maneng ni tauwe. Iyaro kasi denre ro tau makkeda, "We, kanjana tongeng Nabitta." Pamenengngiro kapang tolai pasti najello lampe nakkeda iko si mettu. Dena pakkasina Nabitta, teppa nasuro mani massu, makanya massu maneng ki majjenne. Puraki ro matu nappaki sittawe lanjutkan pengajiannya. Itu Nabitta kanjana. Dena puji pakkasiri tauwe. Sedde esso engka parengngi koroma Nabitta, engka parengngi koroma. Abiasanna Nabitta narekko engka tau parengngi koroma, nabage-bageang sahaba'na. Ya, nanre yolo, nappa nabage-bageang sahaba'na. Iya, de nabagengi sahabat, alena maneng manre. Iya. Kasi mangko koro kapang koro, koroma riarengngi ku sahaba'na Nabitta. Alena maneng manre, de napirengngi ku sahabat. Akhirnya sahabat, nappanna Nabitta makkuru. Ko biasa agi-agi nanre Nabitta, pasti nabage-bage kita sedditta, tadduatta, iya, ala lino mi manre. Agiro Nabitta nappakkuru. De namaitta ro matu cappu, napaccappu Nabitta iyaro. Iyaro denre tau parengngi koroma liwe rennunna, samanna menre ri langie. Nataro rennu, kada, "Alhamdulillah, ternyata pabbereku liwe napojinna Nabitta, gangkanna de narengngi sahabatna, alena maneng mi manre." De namaitta ro matu meddeni ero sahabat parengngi denre koroma. Makkutanani sahabat, kada, "Ya Rasulullah, de muna tabage-bage kasi koromata." Akhirnya Nabitta, iyaro denre koroma narengngiki sahabatta liwe keccinna, makecci senna. Lo pakkapeddu matakku memme iyaro koromae. Iya topa makecci, iya topa malolo. Makanya de warekku, pakkapa warekku ero denre koromae mucoba-cobai, pasti makkeda koroma aga ro marengngi Nabitta. Maloksi kasi matu atinna, jadi pessanni alaleku narasakai bawang. Akkutomiro ini. De mata poji muja-uja pabberena te, ko aga narekko keccinna. Nahargai Nabitta itu perasaanna tauwe. Nahargai. Kemudian terakhir, ceddepi di, ceddepi. Iya. Iya. Terakhir, sipa makanja'e naseng pogau Nabitta untuk rasakan surugana lino, surugana akhirat, tappunnangi riasengnge sifat sahlun. Aga yaseng sahlun? Napoji bantui padanna rupa tau, de'na masekke mabbereangngi agaganna, de'to namasekke paewa ada lokka ri padanna rupa tau. Saba' kadang tu biasa tau silepponi ko pasae, de' muna lo mettette, la ilaha illallah. Akkacoaki paewa ada lokka ri tauwe. Tapi engka to tu biasa tau liwe' kanja'na siruntu'ta, mah, lokkaki bola joppa-joppa. Iya. Bonga-bonga miro, tapi makanja seddi perasaangnge mangkalinga werekkadang. Napoji bantu tauwe. Narekko engka acarana ri bolae, magatti alena langsung madduluang alena. Kejama parelluki ambala, kambala kuro bolae tellu talani, tainrenni. Kursi sulu, engka to kursi sulu. Bosara engka to. Tangngerami matu palesu, ko purana acarana. Iya, aja tataro matteru. Kato biasa to makkuro napoji senna tulungi tauwe, napoji tulungi tauwe. Tapi engka tongeng tu biasa tau sebaliknya liwa sekkena. Namun engka gaganna makkeda to de gaga. Sehingga engka to biasa tau pura kejadian, ele minreng bingku. Nakkatenni memang ni bingku, nappa nallokko punnana. Kata minrengka bingkutta ya. De naisseng mette pa nakkatenni memang ni. Iya. Dan ini yang dirahmati oleh Allah. Pangulutta Nabi Ibrahim, tau ripujinna Puang Allah Ta'ala, salah satu sehingga yasengngi Khalilullah, tau ripujinna Puang nasaba liwe kacuana. Puraka biasa mattaksiah ku tane teriaja, kasi makkunrai kuro, naisseng alena wettu nalo mate, naisseng alena. Tellungesso elona mate, napadangngi ana'na, keda, "Elli ko kipassangi, Nak, kipassangi mappakkue, tapi beccu-beccu cedde ero." Ya, elli ko kipassangi, Nak, nasaba naulle tu kawang matu tellungesso mangujue, maroa-roaki tu matu ku bolae, maroa-roaki. Dalam keadaan sehat, de gaga alasanna ero tau. Maroa-roaki tu matu ku bolae. Keda maneng ana'na, keda acarana. Na pura maneng dibotting ana'na, pura toni mangakeka. Tidak mungkin tu menre bola tau. Acara garo. Keda de dibawa, narekko de gaga de, mukka doi mala, lo de pasal melli. Okkani, pasang ke ruangan tamu. 3 hari kemudian, mapeddi-peddi buana. Setelah itu, iyanaro nallalengi na mate. Maroa tongenni bola. Nappa marisseng maneng tau makkeda, "Elo'ni pale manguju, de narisseng, de napau-pau." Macca iya tappana wettunna mate. Tana-tanai ana'na, "Kaka, maga metto iya he, sipa'na lapong toi wettunna tuo." Naponi ana'na makkeda, "Ero naseng makkuro, yang penting engka tamu menre bolae, pasti napainung, napanre beppa. Iyakko maitta-itta monro, biasa napanre." Iyaro lapong tau. Aja lalo tasale bolaku narekko de manre yolo. Liwe kacuana. Pappada miro, patti undangan miro, napassadiang mettu, wae kecce kuro, tekota aga mai. Kutomi gare di. Iya. De wettuna sului tangenna narekko melo manre. Engka tau menre atteruki, atteruki manre. Pangulutta Nabi Ibrahim narekko melo manre, massu yolo lego-lego tajeng tau, duaka manre. Kadang-kadang biasa narekko loki manre, sebaliknya sului tangenna, loki manre, kamma tau menre. Kacoa. Kemudian yang kedua, sipa'na ro lapong tau, de nengka nassumpajang ku bolana, tuli ku masiji massumpajang, tuli ku masiji massumpajang. Yang ketiga, sipa'na ro lapong tau guru pangaji. Makacoa toni, pabbere jama ri masijie, guru pangaji, malellu mangaji, naisseng alena wettunna melo mate. Mudah-mudahan makkutoki ro matu idi. Tajamani, aga napogau ero denre, napotto engke kutana teriaja. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi.